Si Connor. Ha? Maglaag ka, Connor? Maglaag ka? Pwede ice cream? Maunsa na? Ha? Naunsa? Nangihi na po. Nangihi lagi. Oh, nangihi. Napupo? Ha? Napupo si Connor? Nawiwi. Nawiwi ka? Ha? Nawiwi, napupo. Ha? Napupo ka? Ha? Napupo ka, nawiwi. Ha? Nawiwi? Ha? Nawiwi ba? Oh, nawiwi? Ha? Nawiwi si Connor? Ha? Nawiwi? Oh, nawiwi day ka? Nawiwi, wala day napupo? Ha? Oh, wala day nawiwi. Oh, napupo? Oh, ah. Oh, oh. Oh, oh. Ah, wak na. Nawi. Hagi basa? Oh, basa na pod? Basa na? Agoy nabasa na, nabasa ag pipe, napopo. Nabasa ag tintin? Ha, nabasa na si Tintin? Ano? Agoy. Agoy, magpapo-elis na ka? Ligo tayo, baby. Maligo ka? Ha? Ligo ikaw? Maligo ba kuno ka? O, maligo ka? Uy, maligo din si Connor? Gigang? Initan si Connor, no? Oh, ginitan si Connor. Oh, ginitan si Connor, no? No. Ha? Oh, ginitan si Connor? Ha? Ginitan si Connor? Nga naman ang gawald man? Ha? Gawald man na? Ha? Oh, gawald. Ha? Gigangan na ka dong? Ha? Gigangan na ka? O gigangan na ka? Maligo na ka? Ha? Maligo na ta?